Da kubuk bolong bisingo khiklai tona bagaiya bolong hokna bagaiसे so kaitor Jesu Christo tui nonok kathar khlaikya kaham khlaikya mazra kri khlaikya tau mothangjak mungo tufaikya tangui ashik kubuk tutuiba ashik kaplai ashik kaham ashik hamsajak tutuiba tabukbo nung bolongo klai tongna musungba da kubukno bolongo khiklai tongka sorkhinai salsa sini mungkring thangpainai komori thangpainai so nung bolong bisingo klai tongna bagaiya ha drugs bai hake sidi bai swag bai tomung sitra bai kwbangma hamya tomungo gdalai tongna bagaiya nung aborokno bebakno hogoi khibna bagaise aborokni sinimung kwrui khe tona bagaise no nini bwsago drugs ni sinimung sidi swag tomung sitra kwbangma halok hamya abo hayo a sinimung rogo klai tongna bagai a sinimung bai khe o sungsaro tongna bagaiya nung ama hai mungsa hamya sinimung kwrui khe mothangjak mungo pohor wngui chati wngui kaitoni mungno kusuk khlaina bagaise da kubuk bolongo khiklai tona bagaiya nung kubuk kuksik bolong hokna bagaise mungsa hamya bai ta mesenjak di nung kahamo sokpaika o kaham baisa hamyano mesen di amen nung belai hamsajak se.